Ase amarieta ngorokwa Sandra Sarange, gose nabo okondoka ebisiba. Igo ngokora ne TV ya Kiss FM TV. So ase echannel yaito subscribe, like and share. Mbuya mono. Boom boom ba, boom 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 ba mi ai ai boom boom ba, boom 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 ba eh eh boom boom ba. Ta aye bwari Eh. karanchwa ngogocha ba teke nkaikwa nki okogecheria Ninki? tageka ibere. Ninki teba ango? Ng'aki mwabwate amang'ana igoro ka iga nto ngotebiwa ntamaeti mang'ana ki? Ah, mang'ana ki naye baba ogatwa? Nanyaigwereire nanyaigwereire para. Mang'ana ki aywo kwaigwete? Karantebie ango kwanza ng'aki are? Togoteba amang'ana ki ngotebia bono amang'ana Ntebie abe abe abeire korwa igoro bono tari amange. Mbageni ki abwo bachete igaa? Abageni, ah gose na abana bachete kondora. Bono amang'ana ane naro otagete konya komanya. Oo! Ee, ah. Kero nasokire ase nini iga bono mogotigara na mama ko mwaba abagambi. Bono gose na abageni bane bachete lasima kware goteba kwanza ngotenena ore isiko nomanye kende gekoba bono gose okoganya omanye gocha onya ng'a ng'a ekiagera Bono ng'ora. nkai kwarenge igoro. Kero tata ataiyo. Kero amang'ana aywo arenge aye nkai kwarenge. Mwang'akerete esimi. Lasima oke obwenerete kobera mino, nkai okonya Bono, kwenda amang'ana kombogana buna aye ayio ekero amang'ana akoba, obwenerete koba. atakeire mpang'e iga iga, omaete nomaete eng'ana eye. Bono, chitari teiyo barache iga baka baba gaki nomaete ntaete obe rigori rire igoro. Rigori ki? Tori inse. Tindi inse na naki bono aye nkai kwarenge rende oake rigori erio otaete goteba. Bono ngaki ende Kwanza yonsi inche bagocha igaa. ng'ogotebia kwanza ne rigori bacha bachete goaka Nki igaa. bachete gokora? Inche ntatageti gosoka. Nki otagete gokora? Ah, gose kobera minto kwani Eng'ana nkai eri otaete naende nere. egwatiga? Ng'ana ki? Aye baba gaki igu Ah, chiombe chiago. Katonya gonkuna inche bogatwani ninki? Aye ng'ina ya minto, tokoragechigwa. Kende oyomino ogocha gontebia ng'a ati chiombe gose ki bei ya juu gento ki. Kora iga nario okogoka buya. Bono, maguta nare maate aria, ntaete ong'ekwe emesi, chigasi ogokora mapema, onye nsaa sita iga, okore toisibetie ong'arisete. Maguta ki ayio? Ah, oro ntae- Kwani inde bobe? Yaya, ntaete yaani oterere, omese. Pi yago yacha nse ake gaki baba, ntaete yaani bono. Yaani inche ogotebia igo, ogontebia igo. Togechigu tari ng'a mbobe nago gati Ah, neri inche ng'a togoteba ngogotebi, igo manya. neri ng'a ngogotebi, ntaete yaani mbagochi gose nochi togwaka rigori nonya mbaro barora ng'a kweri, omonto nareta ng'ombe seventeen iga, gose nimaete toete enka eye yaito ebe buya gose Ah, nomaete. inche karwo, nonya naye tokorigia oyo okwenda goakanera chiombe echio gochi gokogenerigwa. Omogeni oria ngochi koreta? Mogeni ki oyo? Aye! Aye orete omogeni. Orwembe iga. Inche to yaya inche tokonya gontebia igo, kwanza inche nesabu naye gochia koima amantoma. Egento ogokora aye bono, noche buna nagotebia igo, kiabeire chinsa iga aye esabusi, yaani kweyaka amaguta buya baba. Bono natigete gokasira aye, naiturusia eria nere okoenda orente, okomenterania aye ngokoa korwa iga maate. Kebiriti. Aye omoiseke atigete otaibo. Aye Otagete bono, chinyaroka. bono otagete kong'a ama- amafuta amba abaiseke batigete ebisagane bitigete nyomba Tintaeti mwabo. nkoe amaguta ya abasacha, ase omaete ntaete obe enyaroka eria yaani noroche. Sawa inche tiga ng'ende bono ndigie esabuni mama. Alafu, Nsibi chianga. alafu, Eh. eyanga eria gaki nabo okondora nero ng'ina nabegete Eri gwachete ogakunyera egesima amato aria, Ah, buna ere amaraba inche mwana nsisiki inche ominto. kera ense nasisiki chianga chiago taibo inche kwanyora okonya Tokoba gosicha. igo tari igo. Yaya, inche kwanyora okonya gontoma chianga chiago Bono nanya egento ngochi gosibi. gokora. Tindi gosibi pi, no echi nong'akana, nong'eribu, tingosibi. Tari ngogoakana Yaani gwachete yaani ogakunyera engoro ngosiberi chianga. engoro yago endabuse ntaete onyetumeke rero bono. Yaya inche tingosibi. Kwarorire? Rotiga, tingogosiberia anga aro pi. Ngokorora ande kando. Ekemeene. Eria enyekumi, Nong'eribu. alafu- Inche tiga ng'ende ng'onye esabuni. Nong'eribu tingwancha. Waa! Kiandiete engachi konywa eh, tare koba omosasiroti. Obe gaki! Yabeire rikari, waa!